Gusto mo pang tubig? Okay na? Close, open. Close, open. Langkis. Langkis. Stop, langkis ka. Ayan. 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 Sige. Ay, ayan. Langkis ka muna. Ayan. Langkis ka. Ayan. Sige, langkis ka. Ayan. Langkis. Ayan. Ayan, ikaw. Ikaw. Langkis. Ayan. Ayan. Ito. Ayan ka. Ayan. Ayan. Very good. O, ikaw. Ayan. Ikaw. Ikaw. Ayan. O, langkis. O, ikaw. Ikaw na. Pwede siya mo. Hindi mo kilala guys. Nagkagulis mo. Mhm. Mm.